Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik bagabuang kito baliak sanak di channel Arfon Sumaniak. Mudah-mudahan dunsanak sadonyo barado dalam keadaan sehat walafiat dan masih sukses menjalankan aktivitas kito masiang-masiang dan mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal 'Alamin. Baiklah, dunsanak ambo sadonyo, pado pertemuan kito kini ko, kito akan membahas tentang MTsN Sumaniak. Tarimo kasih banyak ambo ucapkan kapado dunsanak yang alah melakukan penekanan like dan subscribe-nyo. Sabalumnyo, kito harus mengetahui bahwasanyo MTsN Sumaniak kini alah dirubah namonyo menurut Peraturan Menteri Agama, MTsN 2 Tanah Datar. Jadi, MTsN Sumaniak lah barubah namonyo manjadi MTsN 2 Tanah Datar. Ayo dunsanak ambo sadonyo, mari kito masuak ka dalam pakarangan MTsN Sumaniak. Iko merupakan model parkir motor kendaraan guru-guru di Sumaniak. Nah, untuk selanjutnyo, iko merupakan gedung kantor MTsN Sumaniak, kantor majelis guru, dan ruangan untuk pembelajaran siswa-siswi di MTsN Sumaniak. Nah, untuk gedung ko ado pulo lokal tampek proses pembelajaran anak-anak kito MTsN Sumaniak, ado ruangan labor, UKS, dan perpustakaan. Untuk mengembangkan bakat dan minat anak-anak kito, MTsN Sumaniak lah tampeknyo. Lembek, sayang, lembek, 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 ya. Kita bersatu. Hidup. Nah, nan iko grup takraw MTsN Sumaniak. Jadi, dibimbiang lansuang dek gurunyo. Jadi, gurunyo lansuang turun ka lapangan bamain takraw sambia malatih anak-anak yang hobinyo bola takraw. Anak-anak juo asik bermain samo gurunyo, karano bisa menimba ilmu yang bagi hobinyo main takraw. Ah, nan iko grup main bola kaki. Ah, jadi lah tersalurkan hobi dan minat masiang-masiang anak-anak kito nan ado di MTsN Sumaniak. Nan iko hobinyo main bola kaki. Alhamdulillah, pemainnyo terlaksana dengan rasa persaudaraan yang tinggi. Ha, hati-hati mainnyo nak, jan sampai badombin lo beko. MTsN Sumaniak banyak punyo kegiatan ekstrakurikuler nan alah awak caliak sajak tadi. Nan kini ko permainan badminton. Ikolah anak-anak kito nan hobi dan berminat untuk menyalurkan bakatnyo main badminton. Dan ado pulo anak-anak kito yang hobinyo main tenis meja, atau baso kampuang awak main bola pingpong. Ma nan hobi main bola pingpong juo dilayani oleh gurunyo. Ikolah musola yang ado di MTsN Sumaniak. Musola ko dipagunoan untuak anak-anak yang malakukan solat duha di pagi hari, dan juo dilakukan untuk solat zohor bersama-sama. Nah, beginilah kondisi musola MTsN Sumaniak, lengkap dengan tempat berwuduk. Musola ko dipagunoan juo untuak manimba ilmu anak-anak kito di bidang agamo, seperti latihan tahfiz, latihan tartil, latihan tilawah, muhadarah, mubalig cilik, dan pelaksanaan solat jenazah. Masya Allah, kekompakan gurunyo sangat luar biaso. Makan di ateh daun, istilahnyo kalau tajalantang samo makan angin, tatungkuik samo makan tanah, indak ado samo dicari, kalau ado samo-samo dimakan. Itulah ibarat dari guru-guru di MTsN Sumaniak. Tarimo kasih kapado dunsanak yang telah mengikuti channel ko. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.